Hello, nyob zoo tav su na yom. Hnub no ces peb kuj yuav tawm tuaj mus xa khoom me ntsis rau pem taj laj Xias Tawj dua. Ob hnub no ces kuj rov qab pib los nag me ntsis lawm ces huab cua kuj zoo thiab qab ntug yeej huv ntshiab kawg nkaus li na. Tau ob peb hnub los ces kuj qhaj txiaj tuaj los tsis nco qab muab thaij rau peb tau saib. Ob hnub no ces phab tha ma xaj zoo nkauj kawg nkaus li lawm na yom. Nyob coj peb mus saib kas phab tha na raws kev ntawm no. Lub no tsis paub xab nyaj li thiab, yuav ntes los sis ntes me nyuam hluas tsav tsheb xwb sav. Tau tsav tsheb tas los ntawd na. Pab tuav, pab tuav hais lus no. Hnub no peb yuav coj nej mus xa khoom ua ke na. Ob hnub no ces thaum los nag kuj los nag na, thaum kub ces kuj kub kawg nkaus li os. Ces huab cua saum no mas tej zaum qhov dub dub no tseem yuav los ib kob nag ntxiv os. Tus ua dawb kiag mas thiaj tsis los. Ua li puag pem roob ua pem tseem los nag na. Ob yog tau peb xyoos no ces lawv khawb khawb kub ces zoo li pem xeev no cia li kub cuag li hauv yas thiab na. Kub cuag li yuav kub hnyiab li, haj tseem kub tau qhuav qhuav tsis muaj hwv tawm mas tseem tsis has xam zoo tseem dub tshaj hauv yas thiab na. Ces no yog qhov nkag kiag hauv nroog na, tshwm kiag qhov no lawm. Tus nom no ces nkag hauv nroog lawm. Tus nom Hmoob no ces kuj txawm tias qhov no yog nkag kiag mus rau hauv plawv nroog lawm. Faib dej. Cov tsev tim no mas lawv ua ntev kawg nkaus los qub tag li thiab. Pog saum sab saud lawv ua dab tsi pog saum sab saud? Saud lawv cog. Ntau tim qaib saud. Tim qaib poob ntshe xav lawm. Lawv mus zaum haus cawv haus npias rau ntuj. Tas lawm dhau. Ho tej ub no ces twb ua tsis tau tiav ces cia li muab ua kiag li no xwb. Lub no, txhob no tuag. Thaum no yog ib yawg xwb qhia phas xas Askiv. Ua tsis tau tiav yom ces cia li ua kiag, cia li muab ua kiag li no tsa paib rau ces liam. Yog tsis muaj poj niam, yog muab tso rau yog cov neeg hiam. Ntawm no yog ib lub tsev so dab tsi, cov ua ntau xim tag mus no thiab. Tsev so Nyab Laj, Suav, no tsev so dab tsi ua ntau xim tiag. Huam Yis, Huam Yis. Ho lub dub nciab pem no ces kuj yog ib lub taj laj uas lawv pheej muag, kuj hais tias khoom Thaib na yom, pheej muag khoom Thaib na. Pem no nej xav yuav mis rau me nyuam los Pampers rau me nyuam khoom Thaib na yom, ces pem no. Thaib ces cov loj loj no lawv muab hu tias Seven. Lawv kuj pub lub taj laj loj loj kawg nkaus tab sis mas kuj tseem tsis tau muaj neeg nyob puv na. Tej zaum lawv kuj yuav pub rau xab ob kuj kom muaj neeg thiab tab sis mas pem no ces neeg tsawg dhau thiab. Khoom los kuj kim tias kuj xauj qhov hoob kim los ua no los kuj muaj qhov hoob kim thiab ces twb tseem tsis tau muaj neeg pem xauj nyob li na. Peb xab yom, plaub xab yom. Peb xab. Plaub xab no. Peb xab so ib xab no. Tsib xab no, xab no teb dias. Teb dias mas lawv faj tsheb. Lawv kuj phem loj kawg tab sis mas ob xyoo no ces no xab phaj nws tsis zoo li qub na yom. Ces khoom kim ces cov nas thab laj kis tej ntawd ua tsis tau thiab ces tab laj vaj pauj cia. Twb cuaj phav. Los rau pem no ces lawv kuj muag khoom Nyab Laj, dog dig tias tab laj Thoj Pais, tab laj ntug kev ces kuj muag khoom Suav, khoom Nyab Laj ces lawv, zaum no ces thaum ub lawv kuj muaj pheej yig na, tab sis zaum no ces khoom kim kim ces lawv kuj muag kim kawg nkaus li thiab. Khoom Suav ces khoom Thaib. Khoom Suav ces lawv kuj muag nce mus ib nrab nkaus, khoom Thaib ces kuj nce mus kim tshaj plaws li thiab. Los rau pem no ces lawv kuj muag khoom Suav, khoom Nyab Laj dog dig xwb. Rau tej tab laj Thoj Pais no, tej tab laj ntug kev no na. Ho los rau sab ntawm no ces kuj yog lub tab laj uas hais kiag lub tab laj no xwb ces txhua leej txhua tus yeej paub lawm na, tab laj peb xab ntawm Phoo Xab Vam no yom, ntawm no na, ntawm no na, nkag no rau hauv. Ho ntawm no ces kuj yog thab nab qha, thab nab qha nws kuj muaj ob lub, pem ntawm no ces yog lub me, ho pem toj no ces yog lub loj tshaj plaws. Ho ob tug pem toj ces kuj yog hluas nkauj caij tsheb, caij tsheb cav. Ob, khaws kuv taub hau, khaws kuv taub hau rau kuv. Tom ntej, sab tom no, sab tom no, hauv qab, tom ntej tom yuav txog tom plaub hau, hauv qab, hauv qab, siab ntsim, tsis tau zoo na. Tom ntej ntsim, tsis raug li. Koj es tus xwb mas khaws rau kuv. Ok, ces peb tab tom yuav tuaj txog ntua tab laj Xias Tawj na yom. Ob hnub no ces roj nce siab tas zog na yom. Kab xuas ces twb yog 21,050 na. Txog phau tsheb kab xuas ntawm eb xas ces zoo sab tshaj thiab. Ces tam sim no peb kuj tab tom tuaj txog ntua ntawm tab laj Xias Tawj lawm. Peb yuav nres sab pem peb mam xa khoom los mus. No ces kuj yog lub thab nab qha loj ntawm no na, lub ploog. Loj, lub no tsis paub tias nws puas tau yog xa qha loj, lub no yog lub loj dua ntais. Yuav xa khoom no ces kuj yog lub xiav xiav tim no na. Cov nej yuav kuv li xeem hab ces nyob tag nrho rau saum no. Kuv cov yeej xoo rau kuv cov tuaj theej saum no xwb na. Nkag kiag ntawm no pais. Cov lub tsheb no tsom qeb kag. Nrog peb tuaj puag nram, los nrad tuaj ua ke. Ntua ntawm no. Caum seb koj tuaj xav tshuaj xav tshuaj dab tsi. Ntawm no tab laj. Lem qhov twg lem ho tsis txeeb peb ntej li no. Xaim caum peb na. Caum seb koj ua neeg dab tsi koj xav tshuaj tas zog. Seb koj xav tshuaj dab tsi. Ua luam xav tshuaj xwb na. Ntawm no na, muaj ib txhia viv ncaus nej tsis pom tab laj Nyab Laj muag khoom no yom, nej tsis tias tab laj muag khoom Nyab Laj qhov twg ces ntawm center ntawm no, ntawm center ntawm no kawg yom. Nyab Laj muag khoom ntau. Cov Nyab Laj ces yog cov nyab tim Xus Phoo Kham los xwb os, cov no na. Tuaj nrhiav ntawm no na. Nej xav yuav hnab yuav tej niag khoom ub khoom no, Nyab Laj muag rau. Yuav txhuv yuav qe los Nyab Laj mas thiaj li tsis ntshai dab tsi, Nyab Laj mas tsheej pawg. Lawv ua paj qhaub no. Lawv noj lub npus phaj qhaub no. Xub no coj tam yog nplog lub npus phaj qhaub ces nplog ces cab kaus rau ntawm kev. Hais ntawd txaj muag tsis caum. Txaj muag tsis caum peb. Ua ke puag nram zos no. No na, nej xav ntsis tau mom ces ntawm no ces lawv de ntsis tau mom pem Vaj Ntoo tuaj hab. Niam, koj puas xav yuav dab tsi niam? No na, no tsis muaj, yog pho pho los hais ces lawv muag zaub tab mas tsis, tshuav kub mus cas los tsis. Tshem kiag li, xa rau no li. Xa rau los kiag no. Ok, wb xa khoom rau no na.